ase. Poisa thaka nai koile, eni ahi kena gari lobole bi pare etu bi. Eni option nai koile, eku nai etu bi. So, aro bi another good news koi ase tai pra. Ek hi bar poisa 1 toka bi nai, baba ama ke bi. Please. Hi, good morning, family members. Aji la din, moi la viewers khan kiman sai ase, apni khan sob ke bhal din kuribi de koina koi di ase. Aro third episode te log kuri ase. Moi la channel te jodi notun viewers sai thakile, subscribe aro like, share, comments kuribole napahoribi. Apni khan la morom support bishi lagi ase de koina etu request kuri ase. To moi la thumbnail te sai na apni khan jani thakibo. Yate brother ekta para salon khuli na ase. Tai para ki mentality, ki bhabi na, aro tai la mon te ki khushi ahi na, nahole bi tai poila tai student time te tai laga life te ki face kurina thakise, etu bhabi na student khan ke offer kura laga ase. Etu karne tai ke short video te ani di ase. Etu karne tai ke ekta duta question hudibo. To etu karne apni khan video last tak skip na kurna continue sai dibi de koina etu koi di ase. To brother, apni para apni la salon te koa nisna moi first te bi lagai dise, hoile bi apni para Isor morom jani na, Isor ke age kuribole di na, apni para dukh manu khan ke morom kurina etu offer dia tu apni ki bhabi na, nahole apni poila apni la student life te, nahole apni laga family background te ki face kurina, nahole apni la mon te ki bhabi na etu offer kurise? Thank you, apni para enia hudia karne. Moi poila moi khan bi student thakise, etu time te bi moi khan tu juli kati bole bi poisa thaka nai. To bishi dukh te para juli bi nakati kena bi class jai thakise, aro teacher khan para bi bishi moi khan ke koi thakise. To etu khan bhabi kena moi admission time hole bi moi bi olop solop hole bi offer dibo na ki koi kena bhabi kena etu offer tu di kena ase. To apni khan bi ahi kena trial kuri sabi, offer ase hole bi. Thank you, brother. Apni para enaka modot kura karne aro dukh manu khan ke uthai dibole karne, nahole bi dukh manu khan ke school te sorom kuribole nadibole karne, teacher khan ke kiba teacher para tai khan ke kunba tu gali de, etu khan gali bole nadibole karne, apni laga student life te ki apni ke dukh thakise, etu moikhan Pungro manu ke, Pungro laga student khan ke eneka offer kuri dia tu bishi khushi paise de koina apni ke koi di ase. To guys, aji aro ekta request ase. Poisa thaka nai koile, eni ahi kena gari lobole bi pare etu bi. Eni option nai koile, eku nai etu bi. So, aro bi another good news koi ase tai para. Ek hi bar poisa 1 toka bi nai, baba ama ke bi. Bishi dukh manu. ami nisna dukh manu thakise koile, etu bi offer kuri dibo koi ase. Etu karne aina specially ama khan Pungro manu khan, Pungro area khan, Pungro te school ta manu khan ke etu offer di ase. Tai ke bi prarthana te yad kuri thakibi. Aro tai laga salon te bi ini jaina visit hole bi kuri dibi de koina etu koi di ase. Etu kiman manu moi laga video sai dise, apni khan sob manu ke aji laga din te bhal din kuribi de koina koi di ase. To next vlog eneka bhal bhal content khan ani thakibo, eneka support kuri thakibi de koina koi di ase. Kiman manu moi laga video sai dise, apni khan sob manu ke God bless you all. Bye bye. See you in the next video.